Añáráre gail don, híin añára nobáfi. Añáráre laan taan goron, añára íba nobáfi. Kiyólla bóliyoré, uggúa muúminor zibá niki hákiki jomaát bóli hoiyé, Allah subhanahu wa taala ye síyan, sówan sifót hoiyé dé, ahéri sifót ziyán asé, "ولا يخافون لومة لائم" hoiyé. Toi añára yían buzí dé, añára yían báfi dé. Allar nobiye, "لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم" en hoiyé. Toi ótolla bóliyoré, añára zodi hók ummá de así dé óile, añára hók ummá así dé óile, añárar iman yían de, fura duniyar insán edde, jinnat edde insán miliyoré, añáráre honó nuksan foóñsai nofaribó. Hañ, aññí ehón ki hoóir, bekkúne át tuliyoré dua goró, yían dua goró dé, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr komándar ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi itará ham gorédde óile, ya Allah, onorá bekkún yíanor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyoré, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, komándar ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jomaát aiyóre korib wokti, korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikká 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Toi yá baade aññí hotá hoiyí dé, iínor mazé boóut báiyaindór dil báinge dé óibo, toklif óiye dé óibo. Aññí tamám Ruáingga báiyaindóttu aññí maf sair. Toi acá gorídde añáre maf gorí diba. Kiccú hotá mojburan kúliyoré hoó foijjé. Toi ótolla bóliyoré aññí bekkúnottú maf sair. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.